kamu. Oke guys, kembali dengan gue Senur Rahman, dan pada video gue kali ini gue akan kasih tutorial cara membuat kontes berefek petir guys. Oke, untuk aplikasinya ada dua ya guys. Yang pertama adalah KineMaster Diamond dan yang kedua adalah Pixel Lab. Untuk Pixel Lab kalian bisa download di Google Play Store, dan untuk KineMaster Diamondnya kalian bisa download melalui UC Mini atau Chrome guys. Oke, nggak usah pakai lama-lama lagi, langsung saja tutorialnya. Tapi sebelum lanjut ke video, jangan lupa subscribe dulu guys, karena subscribe itu gratis guys. Dan jangan lupa nyalakan tanda loncengnya supaya kalian mendapatkan notifikasi dari video saya yang paling terupdate guys. Langkah pertama yaitu kalian bikin kata-katanya dulu di Pixel Lab. Karena di sini saya sudah punya kata-katanya, jadi saya akan buka KineMaster Diamondnya langsung ya guys. Buat yang belum punya kata-katanya, kalian bisa buat dulu. Di aplikasi KineMasternya kalian pilih yang menu plus ini, lalu kalian pilih satu tuh. Ya oke. Ya. Lalu kalian pilih media. Lalu kalian pilih foto yang kalian anggap bagus. Ya, di sini saya akan pilih foto yang ini. Ya, oke, kalian perpanjang dulu ya guys. Guys, 626 aja. Panjang, lalu kalian pilih lapisan, lalu kalian pilih media, lalu kalian pilih video bingkai seperti ini guys. Ya, kalian bisa buat KineMaster. Kalau kalian tidak tahu, kalian bisa cek video saya, akan saya taruh di link deskripsi. Oke, kalau udah begini kalian pilih kunci chroma, lalu kalian aktifin. Terus warna kuncinya kalian pilih warna hitam, terus ininya kalian pasin. Ya, oke, ya akan jadinya seperti ini guys. Pilih audio, kalian pilih lagunya ya guys. Pilih lagunya yang ini. Ya, oke, kalian sama lagunya, kalian pilih lapisan media. Lalu kalian pilih kata-katanya yang udah kalian buat. Di sini saya udah buatnya. Ini kata-katanya. Kalian besarin. Oke, seperti ini. Lalu kalian pilih lapisan lagi. Pilih kata-katanya yang berwarnanya berbeda ya guys. Nih, udah punya. Kalian samain. Pas ini guys. Pas itu kurang pas nih guys. Ini seperti ini aja lah ya. Kalau udah pas seperti ini, yang warna kuning ini video yang warnanya di depan, kalian pilih animasi keseluruhannya berkedip lambat, lalu pilih musik masuknya kalian pilih pop, yang satu juga pop. Ya, jadi hasilnya tuh seperti ini guys. Ya kan, berkedip-kedip fotonya, kata-katanya.
menambahkan efek petirnya, kalian bisa pilih lapisan. Kalau kalian pilih yang hamparan, kalian bisa download yang ini Cartoons 2 di dapatkan lainnya. Kalian bisa download, saya sudah download. Kalian pilih yang ini petir, udah kalian besarin hingga awannya nggak kelihatan guys di atas. Kalau kalian pilih yang ini, kalian belakangkan supaya tidak kelihatan. Di hasilnya betul seperti ini. Ya, oke, keren ya guys. Seperti itu saja video kali ini. Jika kalian suka videonya, jangan lupa like videonya dan jangan lupa subscribe channel kami, karena subscribe itu gratis supaya channel kami berkembang ya guys. Oke, terima kasih, salam sejahtera, goodbye.